Añí óilam de Ruskamalor bóin. Te Ruskamalor thíkana óilde Camp ATB 41. Te Ruskamalore ehón mari félai, maijjé de ARSU-ye. ARSU-ye kiyólla buli hoó, ducmoni gorédde, mani íbar bái uggúa Nobison buli hoó. Te Nobison uggúare, mani ki, Nobison uggúa ehón Arkan loi zuddó gorér, Mok loi zuddó gorér. Te ARSU hoóde ine ki goré, mani ki Mok bagire, mani ki háiddo de, háiddo diyóre, tarfore ítarare saáijjo modot goré, mani ítarare honó BGB ye nodóre, ARSU-r maincóre honó BGB ye nodóre. Te mani ki Nobison guruf hoóde uggúa, Nobison gurufor maincóre dóri dóri mani ki nijjanto goré, mani gosái de féle. Te ítar maincóre lukai féle, íbar maincóre lukai féle. Te ehón mani ki íbar zehón lon no far Arkanot zehón zuddó gorér, zuddó gorér de yíanor harone mani Ruskamalore, mani ene dak nam dake de Ruskamal, asól nam óilde mani Muhammod Kamal. Te Kamalore ehón mari félaiye de ARSU-ye, mani iyó uggúaye ar boro báiyore lon no far harone ítarare mari félaiye. Te ehón bóinain dóriyo nijjanto goré, bóinain neeli no fare, bóinain mari félaibo buli hoór. Mani bóinain dóri zamain neeli no fare, tará zamain dóri mari félaibo buli hoór. Boóut bar ítara ki goijjé, endilla endilla góthona ókkol goijjé, mani boóut bar focacon ani ani bóinain dóriyo maijjé de asé. Mani añáráre maijjé nize baza, añáráre maijjé. Añáráre maronor harone, tao mani añáráre cíkar goráiye de hondilla, tui e hotá yián honó BGB aile no hobi. Ítarare BGB ye kessú no goré, honó BGB ye kessú no goré, ARSU-r maincóre honó BGB ye no dóre. Mani ítarare aró ki goré, añára zodi se bisar dile, mani ítara no fúniyore zagói. Onor boro bái ze Nobison, ibini ze Mok bagi ókkol loi zuddó goitté giyé de, zodi abar ekটু bistarito ekkáne. Toi ehón Nobisone Arkanor mazé, Myanmar mazé Mok loi zuddó gorér. Toi zuddó gorér de yíanor harone mani ARSU zaiyóre ki gorér, iyó uggúare mani mari félaibolla buli hoiyóre Mogore hoór. Toi Mogore zehón hoór, Mok bagire hoór. Toi Mok bagiye ki goré, Mok bagi edde só zai, mani entú ARSU giyé, mani añára Rohingya ARSU giyé. ARSU zaiyóre ki goré, iyó uggúare eçe hámla gorér, eçe báiyaindóre hámla gorér. Toi mani ki, iyó uggúare zehón hámla giya gorí no fare, mani eçe báiyaindóre. Ki añár báiye saár de Rohingya, fura Rohingya añárar decót nizaibolla saár. Toi ehón ARSU saár de ki, tui kiyólla ín goittí, ín gorí no faribi, mani hoódde. Toi yián zehón hoór, mani añí ehón, toi fura Rohingyaye hoódde, mani añára Bormar decót zaiyum ba, añárar decót añára zaiyum ba. Toi ehón ARSU zai ki gorér, mani tui ín gorí no faribi, mani Mok bagir loi duk goi, mani íbare mar. Toi ehón Bormattú añára no fari, mani añára Musolman aái zargói, maiyafuain, morotfuain, mani abar aái zargói. Toi mani ARSU-ye dóri ki gorér, ítarattú gólai mani ek kinare nizai, ítarattú conna fatti ókkol hári loi félai. Hári zehón loi, tarfore abar hári tári ítarare nizanto gorí, ítarattú mani ki zeilla mone hoó, báiyor muúntu, bafor muúntu, zeilla mone hoó éilla gorí, tarfore maiyafuain ókkol zibá gom lagi bái endilla gorí. Ítara zulumi ókkol gorér. Zulumi ókkol gorónor harone abar hoçé der Mok bagire Bormat di féler. Toi Bormat di féle abar Mok bagi nizanto gorér. Añára sai de bái, añárar decót añára zaibo éilla sai. Añára kissú no sai. Toi añár bái báiyo saár de, mani ki añára Rohingyare nizaibo éilla saár de. Yiánor harone ARSU-ye Mok bagire saáijjo gorí, mani añár báiyore gulmal gorí féler. Ehón añár báiyore maijjé de eçe Abul Foyos uggúa asé, ARSU buli hoó de, ARSU. Te mani Akkasim uggúa asé. Te ehón añára bisar sai sorkaror hañsé, Bangladecor sorkaror hañsé, bibinno decor aró 10-20 zon asé. Toi ítara adda miliyóre añár báiyore maijjé. Toi ó báiyore añára sai, añár báiyor atta huttor bisar sai, ó ar kissú no sai, ar añár báiyore mari félai diye, bisar sai, ar kissú no sai, ar. Haji, añár bái óilde haji, añár bái óilde fañs wokto nomaz fore. Haji, añár bái Arkanot zaibolla buli hoói ze, ehón añár báiye zuddó goitté giyé, añár báiye zuddó gorí eçe BGB ye dóri añár báiyore mare. BGB edde só ar sudda só mili añár báiyore mare. Te añára bái bisar sai, ó bisar sai, ar kissú no sai añára.